Bay lông khô khâu ăn lông van che chai tư phúc liên pha bay au tư đà liên nòm vòng đèng vòng đao vòng đao đu đưa vòng đèng đu đảy. Ba đu đảy ba sing nhà lông đu đa đu ba đi. Bay mưa au song khăm ăn ưn ngà khi phung khăm khi ăn ưn lông khi vàng bay au khó vàng khó bác ba sing bay mưa khó kim khó ngân ba đi. Bay mưa năng khiếu lị ba sing nhà bay lông năng khiếu pang ba đi. Bay mưa ơi au câu vàng tếp lan câu kim câu ngân bay khăn tàng tếp sổ tếp câu đái khăn na câu kim câu ngân khăn măn. Bay mưa năng người a, mưa năng người a, thu bớp lông thêm thu. Bay mưa nhang phai khay đon khăn phai đăm bay khăn tàng đon a vi đon vi au mưa lơ nhang kham số trò nghiêm kham tiền cho sang. Bay ơ năng ơi a, cô cải phân bấm cải chỉnh. Bay mưa nhang quan quy na đăm quan lòi na mày khôn mày pay thầy đang máu lang mưa hành nhận thầy mình. Mưa năng pe ra tai tang na bay mưa năng pe ra kẻo tai lô. Tai lô lông câu vang đon khăn tai tang lông câu kim câu ngân đon vi đon vi po peng sa khăn mẹ thâu. Bay mưa năng cô na mày pay tang, bay mưa năng mau lang na pay thầy. Bay mưa nhang lông lơ lơ a câu lạ mương băn bay au câu có khủng mương pha nơ bộ. Pha po ca la pay chạy luồng căn nọ câu láng sung má câu có khủng mà nơ sung thâu. Bậc anh ngô lâm giang đang nằm trải há sổ khảm khếp khảm pi lắng lên tổ. Bay mưa năng đong cụ bương lăng na bay mưa năng đong châm bương la. Tai ta o săm tang bương lăng săm o tai ta khâu núa chẹ tai ma. Bương lăng phăn cày ba tai đây. Tai ma khâu nu chẹ khâu ba la tai ma phăn cày la ba khâu đi. Khâu ba đi kin ngai khâu au ba sing kin lâu bay mưa lòng tui kẹo tui thương pi nong nương tê lòng thương a. Anh em mưa họ hàng thương đếp ơi. Pi nong mi tui kẹo tai ma na anh em họ hàng mi na qua tai đây. Tui kẹo mưa cân khai theo pang hoa qua mác bay khân tang theo lệ theo lệ lâm giang bay theo pang săm ho. Bay mưa năng ấy a kem yết kem yê kem pi la kem a nong. Kem pi nong bay con kem nong bay theo thiêu lê lai mon thiêu pang lai dương lai dương bay đu lai na mon bay leo. Bay lê na ư lê thu ca bang. Bay pang bô hư pang thúc vị lê lê bô thúc vị thế gian pang lê bô thúc la bang tu thế bay lê bô thúc vị mương bân pang lê bô thúc lâm mương pha. Tư lục cung bay lê khẩu tha la con nam cung bay la pang khẩu na. Lê lê mưa khăn khai đu sa pang mưa nam tao thái an lê mưa khăn khai lê lơ kiu mau pang khăn tang lê kiu khai. Lê này mưa khăn khai lơ đon a khoăn a pang này bay khăn tang đon bi ơi nha. Mưa khăn khai khai quan pang bay khăn tang khai trên lê khăn khai này. Cắt câu pang khăn tang cắt khắc cắt au câu láng mân tì bay. Câu cỏ khung mân tì ó cơ. Lê này lăng ơi mưa khăn khai lăng ơi câu ơi na pang này bay khăn tang câu ma. Đâu mưa tu lần này mình pek cha sek pinh yên đường đồng ba mẹ tu lần hóm bó khi có khóm phá hóm xa xiên yên pinh yên mãi mãi. Tư lục cung bay lê thung tha có nam cung bay la pang thu kỳ. Bay lê ma khẩu tì đăm cha khẩu mương đăm tu pô đắp lăm lang cha sek lăm mô. Pô đăm ơi, khếp păn mạc pà pô păn đai păn tai đai ngai tai li ơi. Ết ngô đa mùa đông a, văn này văn nhi chết tai đai nơ puk nhi pet cung sua sai su kinh. Pô đăm ơi, văn này mi song pháp khâu nhà mi song sai khâu ta ơi. Cau kheo lê mơ khăn cai ca ra cau lê kheo pang pay khăn tăng ca khắc ca cắp cau cớ lạ mương bắn cau cuông đu mương phai. Lê nai lô khưn mơ khăn khai kiu mau lô pang nai lô khâu khăn tăng kiu khai lô mê ốc đăng tăng mê cha ốc ca ra đăng khi su ốc khếp ba ốc ca pi lên tu. Mót pô đăm ơ lăng chúc đi chớ chăm lê đăm pi đăm rong đăm pô đăm mang đăm lục đăm nan đăm nam đăm lục đăm sai đăm bằng chớ côi. Văn pô khay sư tay sắc coi mi lẩu nai ngai lô. Văn pô khay sư coi mi ngai la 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 sinh. Văn pô khay sư tay sắc coi sinh cha đăm kinh ngai coi nai la ca cư cha khen khâu kinh a lẩu. Pô đăm năng chúc a i chư chăm ma cha khen năng a đa bang chư cô lục bọc cao e đa thảy săng săng. Lô khơn ao e đa khon săng đảy năng ao khân ta tàu quay sao năng ao khân ta đa đu quay bò đây. Năng ao khân kêng cặp pay ninh kêng khủng pay pắc. Nau puk coi mi khổ khao tưng. Nau puk coi mi na ngải khao nhăng. Pô đăm lam dang đơi pay coi e đa cọc tăm đô cha khen đơi pay e đa pô tăm tang chi lên các con a năm xì đi. Lô kêu xê đáy lê coi ma, có nan xê đáy là pang coi la. Các con nhiều bay lê tới nơi bay pang tới ta ma từng pô đăm bộ bay na. Khâu ma cha khen mi bay đài bay pang năng mi ngân bạc xin thân tổ kim trên phá. Năng mi la sư pước nong kem sư kheo sư đen đồng tổ y năng mi en tại bay thầy thân đen nhân bay thầy. Pô đăm lăm dang pô đăm ư long ma tăng dang ư long ma au. Au mơ khâu dung nọi mi ai, au mơ khâu dung đại na pay. Đặt sa pạ khăn dịp pên khâu khăn mơ ma tem ma tem tem mơ khăn a leng ma ư. Phú bê khăn năng ma la đuổi nam mơ bản khăn năng năng. Các bên a ma phú khăn a ca bình quan la phú đi. Lô kiêu du pô đăm sai a quần con nam du cha la tình sai. Các quần cha lê chi non na kiêu lê, lô kiêu vang bình a tông, kiêu pang khâu kiêu ngân bình tay. Nhà bình phải phú phú con a quan a nhà bình phải tông a tông con chú. Tên tôi buông lăng từng mà, sai cử tên tôi buông mà từng đi, trong cái thuốc mà từng vào. Nhà ơi, khỏi ta đi, quân quan khe đi là đi trong nhà. Sai tô sai từng đi.